Godmorgen, ullumikku ullupingayussa islaaniminitsinni taava eqqarsaallunga blog aallatsinniarlungu ilisarnaqqinnaami oqaluffissuulsaavaniippungun atuaqatikka ilangeruyaappaum piileruyooritta taa iluam assiliffissaani ilissil saanu uyaasiraraallu takutilluassuara Maksakut Hallgrímskirkemiippuma atia takoqqararaallu qanu eqqoriassanerpara taallum aerneqa eqarnartarnum taava maanilaaraallu taama allattakusissaqqis alakkassuavat ullumik nillikuyuppiin vaamareqarlungalu oqorsaqqavunga kisattujuuluinnaallu piileriarit kiangup teraam nillaallaqinagama oqorsaqqavungaksia oqorsaqqaruyunnanga mitattu Maisseqqulaani ippungun illarsuusuta qummukaqqissinnaarpasippuunga yuartarpi isikkiveqarpara alakkatsaka isikkivissuanuaan paffa Sakko perlennim aborpungun Qitsittunga Ang isa,
Kanada kutsanappa. Saassingoitsia. Susokappiassimana. Sekko nari attafi Suomi. Adu tonnakkennaami päälennimdaridattomut. Tää vedu se vattuut sekta. Päälennimma sekko tevadattomut. Tulliemi dessunne. Mä lugin jaapparaimmaisetsinksi ellanguraariarekkin. Idään okarudareersua aittaa immiussitartarami. Mässekku aapadut ikittaat utaqqaqqaarlu. Utaqqaqqaangiullu idaan immiussingaa ruappo taaman aallartarami. Eqqasarlunga video iluam oqaruuttaa videolioraam iluam oqaruuttaangeriarakku sulerinerlut nuitallattaanginnarluni. Oqarutluana massiniarlu pisiak takutsuullungi sorpisuan psiortungilan aita siulli maaniippung ullumik pulpingajussa sudi avannaanu kattussaamun taa ullumi umaarias oplaara nassarakko atortuuteqarit unaaniangikkaanga taak ikkuttanga kassaa marluinnangortakkan taa atuangaasuinga tamakkunanga imaqappallaaqim sukuyun atua kuuripiina pappilis sukujuaarpissuarni ulikkaaqqagami taa imaajarakku taanna ikkuteqqasartangara ilangullu eqqassarla ikeqqinniarluun nalunarpilluut hutiili tamatiujuarettaqangittun peqartarat puujarnerakku ilinniartitum ippassa atukkiukkamiu taassum annappaan taamaasillen blokkisiul ikkup taamaasil taavat aanqimatara maissak immaqulissa pisiu unakassa qimattuaannaavikkak ullum Macworlds Reykjavikimiitalak imma saneqqullu asurin aperiattorla ersingingaaramilu iikkami pisiasassingingit nuisarrat nuisangingaaramit apeqqutingalugu mobiilin oplaarikassa takutikkamin aat oqaringa connector tassam tulut oqaluukkakku paassimananga aattaa naamertulerama naami ikkuttanga no unnapsiarivara qassernerpunga imma 150 kroner tava oplaar oqaluttuariariarakku tiarimi ingangaangatta ila tiarim sukuyuppassui assingingit pisiarisinnaami soqutaangikkaluarpatalunni ta aalisangaarakassa ingalluni una uhuun imanna naan ingartaanu ikkukkaanni taa alussaa aaratseru uunga ilillu taa aaratseru ilisariaqarnagunerrivim isumaqaram isumissarsiit natatsialaasu angu taatin piukkullu pisiarivar taava vikkimiilluta
Spokki hatuaqasit eqqartortarmassu takungaarlugu tassapsiarisariaqarlu alussaat ayassaat savillu ataatsikkoorta atuarfimmi ayassaat qinginnami atorsinnaasatsinni saveqinginnami taquaraangat imaluunni imermi qalattumi kuiriaanna tamak nerisinnaasangиннак makku intaangsin pisiungam sia intangsnuanerivillaattanginnak errorsinnaasum taapitaappa tuangaasuinniittassami taavalu suviniarin tungasut okumauniit massakku Reykjavik naraaniippu samani taava vikkimukappu samonga maanaarluta akkureeri mukassuungu paungarujorujoru taamaamba amerlasu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 quraaluani avinneqqarpuna mauniit ima køliskabimit isassarpu taava pelattaanum tungasar close knit ima knit aharlikkim allaqqasum nassaaruam taa lillaangami tingutsivia unna isumaqarlaa tawaam nit aharlikkim allaqqas ksia aamajungilluinnartaava qilattagassia ugguunaartilluu putuatiu taa qilattagassia iman iluani anillatsinngikkaruarluu nassarsinnaangarpara qilattaajutigalunga taava hellamiilluta qanu maanimiuttaasaruarnerpain kiisami uku real techniques eqqartortakkak misilinnikuungisak unna sualum misilikkusullu pisiarivaktaavalu isinnu kiinamullu ukkupaast piukkutilerlu misileeqqaatissat taavalu metal klemmer taakku mobiilera makitasinnaaniassamma taavalu sukkujui soorlumingu allaru iluami imaattorsinnaangilani vingarsinnaangila atortuaajortimmak taa uuming imaattuinneriarlu nivingarsinnaangussagakku okku kappoqqutaasangui sukkujun atorsinnaanerussangak amorlusoruqqulikkaat siarivakku ilimanap aqamaapsiniartoruussillu taavalu sprayerutin uwa ukku atortuaannerakki pingersaatikka salittuartuartuaannaaviktarakki taava taamaattuaraatik ilain aserottaram alkoholin imaqattaram taavalu sunaaf opladertartor kuriikianni natlaampeqanginnam taa qulliiqamikkaak taartuinnangortaam siliffim karniarum tikusaqarsinnaananga taa una piukkutilerlu on and offim allaqqas taasool nerrivimi maasimaguni taa illuatungaanu na patserussima uung illuatungaanu ornimu uppisikkaani kittaqaluarpa taa offima on off silifiminnereartartillua torluarsinnaasa taava vinberit istaani mio padunniakui taakali sukkuraasiartarama kisulaattorujoorunarpimma ukaissingingittu siaka eqqoriakannerpara 75 kronerpuma taa kultitali una champagneartaqarpo soorlumaa taakku sukkulaa sylpapien portornikun alkohol töltaamattuusa tää lemonniri imenisikkoqa
Nukäät. Limoni sonni. No tää kone asas. Sinä useasti silkkumaan. Eli sinä hyvin. On nähdäsi vitun appaita kasluukenni. Video noin näykkuu. Subscribe on niissä kaamessa. Akan ovesta kokkisuun. Bye!